Tuni i lungngaih dingin ah Matthai a lian 24, a neu 42 panin ah 51 ciang ahi hi. Hih sungah bang mu thei hiam cih leh, kigingkholhna, guta hong pai ding lam kithei lo ahih manin ah kiging takin om ding. Inn neipa in ah a zenzenin bang hun in ah guta hong pai ding cih theikhol leh pang ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho sungah eite bangbang i sem zongin ah i kigingkholh ding. Kigingkholh lohna i man zong i mu thei hi. A kigingkholh mi in ah bang hun bang hun in ah nasepna ahi zongin ah, silbawlna ahi zongin ah lawhcinna mu ding hi. A kigingkholh lo mi ahih leh, sangkahte bang hi leh, laihuan hun ciangin ah lai phi thei lo ding pah hi. A kigingkholh lo, simna, siamna te a nei lote ahih leh nasep khat peuhpeuh ah hoihtakin sem thei lo ding hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sep ding ciangin ah limtak i kigingkholh mah bangin, limtakin ah i kigelkholh mah bangin, limtak i kisinkholh mah bangin, tuni in ah i Lai Siangtho mahmah in ah zong prepare a kici kigingkholhna hong gen hi. Inn neipa in ah guta pai ding thei hi leh kigingkholh ding. Ahi zongin ah a kigingkholh le a kigingkholh lote bang dan in ah eite in mu thei hiam cih leh, Pasian um takpi a, Pasian deihna bang a zui nuamte le Pasian um pha lo a, Pasian hong pai kei nai, hong pai nai kei inteh, Pasian hong zekai lai inteh, ci-in ah a ngaihsunte kikal nam nih i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni i Lai Siangtho i deihna in ah i sepna i bawlna peuh ah citaka i kalsuan ding. Bang hang hiam cih leh mailam ah hong piang ding, bang hun ah hong pai ding cih kithei lo. Topa Jesu hong pai kikna a gen nuam ahi hi. Topa Jesu pen hong pai masak in ah rescue mission ci-in ah hotkhiatna, mite mawhna khialhna panin ah honkhia dingin ah hong pai ahi hi. Ahi zong tua hong pai kik ding pen kumpi bangin a gualzo Topa bangin ah hong pai ding ahi hi. Hong pai hun ciangin ah eite kigingkholhsa in om kei lehang, Topa hong muh, Topa tawh i kimuh ciangin, zukhan ankhamin om lehang, Topa in ah eite hong sam lo ding hi. Eite hong la lo ding hi. Eite vantung gam hong tonpih lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa hong pai hun ding kithei lo ahih manin ah Pasian thu le late ah pilvang ding, Pasian thu le late ah i don ding, tuni in ah i Lai Siangtho in ah hong gen nuam ahi hi. Inn neipa khualzin khia in, inn neipa in ah silate nusiat in inn ngak dingin ah a koih tawh hong genteh hi. Hih sila citak pa in ah bang hun bang hun in ah inn neipa hong pai zongin ah, hong pai zongin ah kigingsa in ah a sep bangin ah hoihtakin sem den hi. Ahi zongin ah nasem gina lo pa ahih leh inntekpa hong pai nai kei inteh, zu le sa ne phot ning, hong pai lo ding ahih ciangin ah coat bangin ah om phot lai ning, mi ka vuak nop le vua ning, mi ka simmawh nop le simmawh ning, ci-in ah lungsim gina lo nei ahih manin ah, tua bang lungsim gina nei lote pen Topa hong pai kik tawh kituah ciangin kahna hagawina ah kikoih ding, cihnopna hell kipuak ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih Pasian thu le la eite in i ngaihsut ciangin Topa Jesu hong pai kikna, second coming, parousia cih pen bawlute hun lai pekin ah zong hong pai pah ding na sa uh hi. Ahi zongin eite adingin ah a tomin ci lehang, eite i sih ciangin Topa Jesu tawh a kimu ding i hi hi. Upmawh lopi in a si mi khat, kigingkholhna, khalam kigingkholhna, sianthona kipuahnate om loin a si khat ahih leh Topa in ah a honkhia thei lo ding hi. Topa in ah a gam tonpih thei lo ding, a gam sungah nungtasak thei lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa i sih ciangin, Topa tawh i kimuh ciangin, Topa gam i tun theih nading bang kisam? Hih leitungah hun i neih lai-in tuni bek a nungta ding danin, tuni bek a manpha danin, tuni ni tawpna ni a nungta ding dan in ah kingaihsun in ah nungta lehang a hoih in ah kinungta ding hi ci uh hi. Tua ahih manin ah sihna in ah calendar ahi zongin ah appointment a kici kimu, bang hun in ah kimu ding, bang hun in ah kituah ding cihte om lo hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu hong paikikna eite in ah hoihtakin i dawn theih nading bang kisam hiam? Na vakna, Pasian thu le la ah awake, ahih kei leh alert, pilvang taka nuntakna, i nuntaknate manphasakin Topa deihna bangin ah nuntakna cih nopna hi. Khatveivei ciangin eite nuntaknate awlmawh loin siangthonate sangin nopnate ah kibualzaw in leitung tomkhat nungtak ci-in ah ut bangin om in ah pawlkhatte kihing hi. Tuni in ah a kiging lote a kiging lo bangin ah thuak dingin ah Lai Siangtho in ah i kidop dingin ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah a kigingte a kiging bangin ah gualzawhna, hotkhiatna, suahtakna ngah ding hi cih pen tuni i Lai Siangtho in ah bulpi tak, a bulpi in ah hong gen nuam ahi hi. Tua ahih manin nisim naisimin eite i nuntak sungah a thupi pen in bang hiam? Hih nasem kician lo, nasem gina lo bangin ah i om khak loh ding. Ka pupa, ahih kei leh ka inntekpa, ahih kei leh ka topa hong pai nai kei nan, teng ciah nai kei nan teh, ka ut bangin gamta lai ning cih lungsimte tawh i kalsuan khak loh ding pen thupi hi. Ka topa bang hun bang hun hong pai zongin kei thumanna, kei cihtakna a muh nadingin ah om ning, nungta ning, kalsuan ning, ka septe a hoih thei pen sem ning, hanciam ning ci-a lungsim a neite pen Topa bang hun bang hun ah hong pai zongin, kamdang khat tawh ci lehang Topa tawh i kimuh khop ciangin, hih leitung nuntakna ei a bei ciangin, i nuntakna a bei ciangin, Topa tawh i kimuh ciangin ah Topa in ah eite hong hotkhiatna baih ding hi. Hong honkhia baih ding hi. Bang hang? Gamtat hoihna tawh, cihtakna tawh nungta ahih man ahi ding hi. I cihtakna om kei leh, i kiginna om kei leh, bangmah eite in ah lametna kinei ngam lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen bang hun ah hong pai ding kithei lo hi. Mihingte i nuntakna mahmah zong bang hun ah si ding cih kithei lo hi. A ni a kha kuamah kithei lo hi. Ahi zongin a thupi penpen ah tuni Lai Siangtho i gen nopna bulpi in ah kigingkhol a omte a kigingkhol bangin ah ngah ding hi. Suahtakna, gualzawhna, lawhcinna, picinna, hotkhiatnate ngah ding hi ci. Tua i ngah nadingin ah eite in ah a masa in ah Pasian tawh i kilem ding kisam a, a nihna ah ei le ei mahmah i kilem ding kisam a, a thumna ah midangte tawh i kilem ding kisam hi. Hih nam thum tawh eite i kalsuan ding kisam hi. Hih nam thumte limtakin ah i zuih a, i kalsuan a ahih leh eite in ah Topa bang hun bang hun ah hong pai zongin a kigingkholte, a nuntakna ah kiginsa in ah a semte, a bawlte i hihnate lak zo in, ni khat ni ciangin Topa deihna bangin ah Topa in ah amah tawh omkhawm ding tawntung nuntaknate eite tung hong pia ding hi. Tua ahih manin ah a kigingkhol mite, a kigingkhol den zo mite i hih nadingin ah eite in ah pilvang takin ah nungta ni.